A letter to a mother from a Xhosa man who was brutally killed and mutilated in a black war. Kuba ndilijoni ndizalelwe ukufa. Kuba ndilijoni ndizalelwe ukufa. Ndilijoni nje ndilindele nantoni na? Andiyazi ingomso lindiphathele ntoni na. Kuba mangomso sesihogweni awangu-Adam akekho senyezweni. Loo nto andizuyifaka engqondweni. Ndicela xa ndilishiyayo eli, ndicela xa ndilandulelayo eli, ndicela xa ndinabeliqaqaqa kweli, nimthathe umzimba wam nimse kwikhaya lam kuba andinakuba sanyangeka ngekhaya lam. Nize nincede nixelele umama nithi nam andazanga apho ndikhoyo ndimlahlanga. Ewe, kuba ndilijoni ndimle emfazweni, andiyazanga ukuba ndiza kumka ngequbuliso. Inoba yintando kaBawo osezulwini. Ndicela uxolo mama ngala mahlaba asentliziyweni nangokwenzakalisa engqondweni. Ndim unyanakho Nkosi yam, akuba ndithobelanga imimiselo yakho, akuba ndiwathobelanga amazwi akho. Nto nje ukuba lijoni ibiliphupha lam, ebelingumoya ondidudulayo, enjalo inkuthazo. Ndibelilo ndiyazi kuba ndingafela empini, kakade ijoni lifela empini. Bekungamathutyana ndisinda emfazweni, bendingathi ndawuhlale ndisinda, bendiyazi okusuku liyeza, inene isitya esihle asidleli. Just because I'm a soldier, I was born to die. Ndiyimbongi.